Yiwen, nettat d wergaz-is ɛeddan akka f lfirma, walan iger n temẓin neɣ n yirden, iṭṭayi akken iqwem, ḥuccen-t, yeɛni bien. Tenna-yas: "Tɛelmeḍ ay argaz, s wacu i ḥuccen iger-agi?" Tenna-yas: "S temqestin." Tenna-yas: "S temqestin? Ad ttḥuccun akka d iger?" Tenna-yas: "Nniɣ-ak-d s temqestin." Tenna-yas: "S imegran neɣ s..." Tenna-yas: "Xaṭi, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ad kem-id-ihdu Rebbi, ad kem-id-ihdu Rebbi, tegguma ad testeɛref." Ini-as: "Aḥeqq Rebbi, ma ḍeqqreɣ-kem ar lbir." Iwweḍ ar yiwen n lbir, iḍeqqer-itt. Txellef-as-d afus-is ar deffir. Tenna-yas: "S temqestin. Ḥebb wala kreh." Akka. Les blagues. Inak yiwen umɣar iffeɣ-d akka ara suffɣen-t-id akka, qqaren-as s teqbaylit: "Ayen i tesɛiḍ i teswiḍ. Cɛel i wallen-ik, ad iɛeddi wawal-ik. Idmaren, idrimen." Leqbayel merra ttḥibbin idrimen. Akka, ilaq ad tesɛuḍ même lɣaci, ad d-teffɣeḍ ar lǧameɛ, ad k-d-skren amkan. Aya ad teqqimeḍ, ad k-d-awiɣ ticki felfel n tmurt, ad k-d-awiɣ kra n lexrif. Ma d win ur nesɛi ara, akri beɛda akken. Awexxer akken ad tjiniḍ ddunit. Nettbaẓi f ssɛaya. Nettbaẓi f win yesɛan.